I^saa^yaa da'yietv zaang. Baeqc fingx ngaengc Tin-Hungh. Naaiv se Aamotv nyei dorn, I^saa^yaa, buatc laauc yaangh nyei sic, gorngv taux Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem nyei jauv-louc. Doix Utv^si^yaa, Yo^taam, Aahatv caux He^si^ki^yaa zoux Yu^ndaa Hungh nyei ziangh hoc, hnyouv ngaengc nyei baeqc fingx. Lungh aah! Muangx maah! Ndau aah! Baeng m'normh muangx. Weic zuqc Ziouv gorngv, Yie dorh naamh nyouz yaac dorh ninh mbuo hlo daaih. Mv baac ninh mbuo ngaengc yie. Ngongh zieqv duqv ninh nyei ziouv, lorh yaac zieqv duqv ninh nyei ziouv nyei miev-zoh. Mv baac I^saa^laa^en Mienh zieqv maiv duqv. Yie nyei baeqc fingx maiv bieqc hnyouv. Aah! Baamz zuiz nyei yietc guoqv mienh, zuiz hniev haic nyei baeqc fingx, zoux orqv sic nyei zuangv, zoux baaic waaic nyei naamh nyouz. Ninh mbuo guangc Ziouv, mangc piex I^saa^laa^en nyei Cing-Nzengc Tin-Hungh. Ninh mbuo huin nqaang leih ninh. Meih mbuo weic haaix diuc ngaengc jienv mingh, ziouc oix zuqc aengx zuqc mborqv? Ziangh norm m'nqorngv mun, hnyouv yaac mau nzengc. Yiem zaux-benv taux m'nqorngv-baengh, ziangh sin maiv maaih yietc norm dorngx longx. Kungx maaih faaux nziaamv butv faang, maaih nziaamv liouc cuotv nyei ga'naaiv-mun. Yaac maiv maaih haaix dauh zatv fai tengx beu fai longc youh nzaatv mun nyei dorngx. Meih mbuo nyei guoqv benx ndau-huaang. Meih mbuo nyei zingh zuqc douz buov qui. Meih mbuo mangc jienv nyei ziangh hoc, ganh fingx mienh oix baaic waaic meih mbuo nyei deic-bung, ziouc zuqc ganh fingx mienh mbienv benx deic-bung-huaang nzengc. Kungx zengc Si^on Zingh hnangv zuov a'ngunc huingx nyei liuh, hnangv yiem guaax wuom ndeic nyei liuh. yaac hnangv zuqc weih gormx nyei zingh. Se gorngv Nernh Jiex nyei Ziouv maiv liouh njiec deix zeiv-fun cuotv singx maengc, yie mbuo ziouc zuqc hnangv So^ndom yaac hnangv Ngo^mo^laa heuc I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv nzuonx. Meih mbuo zoux hlo gunv So^ndom Zingh nyei mienh aah! Muangx Ziouv nyei waac maah! Ngo^mo^laa Zingh nyei baeqc fingx aah! Baeng m'normh muangx yie mbuo nyei Tin-Hungh njaaux nyei waac. Ziouv gorngv, Meih mbuo fongc horc ziec ga'naaiv camv nyei, weic yie maaih haaix nyungc eix leiz? Yie duqv buov ziec nyei yungh gouv caux uix junc nyei saeng-kuv hmei zungv gaux haic aqv. Yie yaac maiv a'hneiv ngongh gouv caux ba'gi yungh dorn caux yungh gouv nyei nziaamv. Meih mbuo daaih yiem yie nyei nza'hmien nyei ziangh hoc, haaix dauh heuc meih mbuo daaih linc yie nyei laatc gu'nyuoz? Meih mbuo maiv dungx aengx dorh meih mbuo maiv lamh longc nyei ga'naaiv fongc horc bun yie. Meih mbuo nyei hung yie gamh nziev haic. Siang-hlaax caux dingh gong hnoi caux heuc gapv zunv nyei domh wuic, yie diev maiv duqv meih mbuo zoux nyei zuiz caux meih mbuo gan leiz gapv zunv nyei wuic. Yie nzorng haic meih mbuo nyei siang-hlaax zipv caux dingc daaih nyei zipv. Ih zanc yie ndaam hniev, zungv haiz ndaam kouv haic. Meih mbuo sung jienv buoz daux gaux nyei ziangh hoc, yie oix buang jienv yie nyei m'zing, maiv mangc meih mbuo. Maiv gunv meih mbuo daux gaux camv, yie maiv muangx. Meih mbuo nyei buoz maaih daix mienh nyei nziaamv, guoqv buangv nzengc. Meih mbuo oix zuqc saax ganh cing-nzengc daaih, zorqv nqoi meih mbuo nyei orqv sic, bun yie maiv zuqc mangc. Dingh njiec maiv dungx zoux waaic sic, oix zuqc hoqc zoux horpc nyei sic, lorz baengh fim nyei jauv, tengx zuqc zeix nyei mienh. Oix zuqc beu guh hanh fu'jueiv, yaac tengx auv-guaav mbenc sung. Ziouv gorngv, Ih zanc daaih maah! Mbuo lomh nzoih caangh laangh daav za'eix. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz hongc siqv, zungv oix tiuv hnangv sorng nor mbopv baeqc. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz nzanc siqv, zungv oix baeqc hnangv ba'gi yungh biei. Se gorngv meih mbuo buangv hnyouv muangx yie nyei waac, meih mbuo ziouc duqv nyanc yiem deic-bung gauh longx jiex nyei ga'naaiv. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv kangv muangx, aengx ngaengc jienv nor, meih mbuo ziouc zuqc nzuqc ndaauv mietc meih mbuo. Naaiv se Ziouv ganh nyei nzuih gorngv. Siemv Zingh Nyei Zuiz. Naaiv norm ziepc zuoqv zingh ih zanc tiuv hnangv benx maaic sin nyei m'sieqv dorn. Zinh ndaangc maaih baengh fim buangv nzengc, zoux horpc nyei sic yiem gu'nyuoz. Mv baac ih zanc kungx maaih daix mienh nyei mienh yiem. Meih mbuo nyei nyaanh tiuv benx nyaanh nqaiv. Meih mbuo nyei diuh kuv peux jienv wuom. Meih mbuo nyei jien ngaengc yie, yaac caux janx-zaqc zoux doic. Dauh dauh a'hneiv zipv nyaanh hmuangx, qaqv zoux weic duqv zingh nyeic. Ninh mbuo maiv tengx goux guh hanh fu'jueiv. Auv-guaav nyei sic yaac maiv taux ninh mbuo nyei nza'hmien. Weic naaiv Ziouv, dongh Nernh Jiex nyei Ziouv, se I^saa^laa^en nyei henv haic Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Yie oix bun yie nyei ga'qiex baetv cuotv, hingh jiex yie nyei win-wangv, yaac jaauv win bun yie nyei win-jaa. Yie oix longc yie nyei buoz zoux bun meih mbuo. Oix sinx meih mbuo hnangv sinx jiem nyaanh nyei nqaiv cuotv, se hnangv longc nziec-wuom nzox nzengc nor. Zorqv nqoi maiv cing-nzengc nyei yietc zungv. Yie oix bun meih mbuo nyei siemv zuiz jien hnangv loz wuov nor, yaac bun meih mbuo nyei caangh laangh mienh hnangv daauh dangh wuov zanc. Nqa'haav mienh ziouc heuc naaiv norm zingh benx baengh fim ziepc zuoqv nyei zingh. Si^on weic baengh fim nyei jauv duqv zuoqc nzuonx, weic zoux horpc nyei jauv yiem zingh gu'nyuoz. Goiv hnyouv nyei mienh yaac duqv zuoqc, mv baac hnyouv ngaengc nyei mienh caux zuiz-mienh oix lomh nzoih zuqc baaic nzengc. Guangc Ziouv wuov deix yaac oix zuqc mietc. Meih mbuo oix zuqc nyaiv laaix meih mbuo a'hneiv wuov deix mba'ong zueiz ndiangx. Meih mbuo laaix meih mbuo ginv daaih nyei huingx oix zuqc baaic hmien. Meih mbuo ziouc hnangv mba'ong zueiz ndiangx normh nqaai mingh, yaac hnangv maiv maaih wuom nyei huingx. Maaih qaqv nyei mienh ziouc hnangv la'maah suiz nyei nyungc. Ninh zoux nyei gong hnangv douz-fing, i nyungc zungv zuqc douz buov, yaac maiv maaih haaix dauh mborqv duqv douz daic.